Күндү күрәшләрбит үтүө киэһэннэн сахабыт телевидениетигэр олох үһүгэр биэри быһа эфиргүлэтин саҕалыыр бүгүҥҥү эфирбитин сэргээн көрөргүтүгэр ыҥырабын. Биэриини Роман Алексеев ыытабын. Бул көрүҥэ барыта туһунан умсугутуулаах, барыта ордук абылаҥнаах, бу көрүҥ быдан ордук диэн киһи сатаан чорбоппот курдук, ол эрээри оттон саамай кэтэһиилээх сааскы булт кэмэ буолара саарбахтаммат. Уһун кыһыны быһа дьиэҕэ хаайтаран олорон баран, дурдаҕа сааскы айылҕалыын тэҥҥэ бииргэ уһуктар диэн киһи тылынан эппэт кэрэтэ. Биллэн турар, оттон дьыл кэмин кэрэ көстүүлэрин, хаамыытын, от-мас тылларын илэ хараххынан көрөҕүн, оттон айылҕа сааскы салгынан тыынаҕын, көтөр-сүүрэр саҥатын истэҕин. Этэргэ дылы, утуйар ууну умнан, умсугуйан туран, анаан-минээн, оҥостон, бэлэмнэнэн бараҕын. Эр киһи оннук сынньанар, айылҕалыын алтыһар, дууһалыын сынньанар. Булт диэн көрүлүүр дьарык буолбатах, биллэн турар ийэ айылҕа, баай байанай төһөнү биэрэринэн көрөн бултуур сөп. Онон былыргы өбүгэ үгэһин ытыктаан, сиэр майгыны тутуһан, сиэр-туом толорон, айылҕалыын алтыһан, аһары барбакка бултуоххайын диэн эһигини ыҥырабыт. Бүгүн биһиги олох үһүгэр булт абылаҥа саха хааныгар баар диэн этиигэ ыҥырылан кэлбит ыалдьыттарбытын кытта бу өрүккэ тохтооммут кэпсэтиэхпит. Дьэ оттон сааскы кус булда бу күннэргэ саҕаланна. Онон дьэ эр дьон айылҕа сыһыаннаах саха дьоно биллэн турартан бүгүҥҥү биэриибитин сэргээн болҕойон көрүҥ. Бүгүн оттон саҥа быраабыллар да тустарынан кэпсиэхпит, сиэр-туом да туһунан кэпсиэхпит. Онон дьэ быһа пиргүлэбитин саҕалыыбыт. Тиордан 2 8 97, 8 914, 279, 22 62 диэн биһиги студияҕа үлэлиир төлөпүөннэрбит нүөмэрдэрэ. Устуудьуйаҕа ыҥырылан кэлбит ыалдьыттарбытын кытта биир-биир билсиэҕиҥ. Егор Анатольевич Дьяконов Саха Өрөспүүбүлүкэтин экологияҕа айылҕаны туһаныыга уонна ойуур хаһаайыстыбатыгар министиэрстибэтин булт уонна булт кыылларын харыстыыр департаменын салайааччытын солбуйааччы. Төке. Аркадий Петрович Исаев Россия наукаларын академиятын Сибиирдээҕи салаатын Крелитозона биологическай кыһалҕаларын чинчийэр институтун сүрүн научнай үлэһитэ, биология билимин доктора. Төкөһөннөн. Орнитолог Прокопий Афанасьевич Кириллин Саха Өрөспүүбүлүкэтин экология, айылҕаны туһаныы уонна ойуур хаһаайыстыбатын министиэристибэтин ууга сыһыаннаһыыга уонна балыктааһыҥҥа салаатын тэрийии департаменын салайааччытын солбуйааччыта. Түгэн. Уонна Николай Николаевич Слепцов Дьокуускай куораттааҕы булчуттар уонна балыксыттар уопсастыбаннай тэрилтэлэрин бэрэссэдээтэлин солбуйааччыта. Үтүөкэһэннэн. Дьэ, бу курдук бүгүн биһи кэпсэппит доҕоттор, онон биэриибитин сэргээн көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Туох диэн оттон өрөспүүбүлүкэҕэ куһу көтөн кэлиэҕиттэн көҥүллүүллэрэ буоллар олус үчүгэй буолуо этэ. Кэлбит куһу көрө матан эрэ хааларбыт баар суол, оччоҕо киһи барыта өрүсүһэ-өрүсүһэ бултуу тахсыа суох этэ, сыыйа-баайа холкутук тэринэн, сиэри-туому тутуһан сылдьарга оннук ордук диир киһи үгүс диэххэ. Бытта. Ол аата кус кэллэ да бултааһыны көҥүллээтиннэр, кустааһын болдьоҕун бүтэр чыһылатын эрэ ыйаллара буоллар, дьон-сэргэ дуоһуйа бултаан дьиэ кэргэнин аһатар кыахтаныа этэ диэн үгүс булчут баҕатын этэр. Бу манна ыалдьыттарбыт туох анаалааххытый? Отон мин саалым. Бу инники холобура биһиэхэ 23 сыллаахха диэри сөп. Булчуттар наар туруорсаллар этэ. Эмиэ ити боппуруоһу туруорсаллар этэ. Кэлиэҕиттэн барыаҕыттан барар көтөр туох кэлиэҕиттэн барар диэри бултуохха наада диэн. Онтон 23 сыллаахха буллаҕына Россия быраабылатыгар правила охоты кэккэ уларыйыылар киирбиттэрэ. Онтон 23 сыллаахтан ыла ити саҥа биир ньыма диэххэ сөп дии. Охота с подсадной манной уткой диэн. Ол аатыттан бу саҥа ньыма киирэн биэрбитэ, норма. Итинэн буллаҕына уже биһиэхэ бу туох болдьохтор болдьоҕо буоллаҕына уже почти что кус кэлиэҕиттэн улаата буоллаҕына муус устар 25 күнүттэн бэс ыйын онус күнүгэр диэри бултууллар. Именно бу подсадной маннай туох куһунан. Онтон ити холобура эмиэ аан бастаан эмиэ хайдара били саха сахаларбытыгар биһиэхэ сөбө суох дьиҥэр ити холобура бу соҕурууҥҥу регионнар бултуур ньымалара онон билигин уже көхтөөхтүк ылынаннар булчуттарбыт уже сэргээннэр постоянно билин бултууллар холобура Ото киһи барыта тыыннаах кустаах буолбатах буолла бу ити пособнойтар буллахха. Тыыннаах кустаҕар дьон иннигэрде бултуохтарын эп булла. Оттон именно ньымата диэн оттон с подсадной манной живой уткой диэн. Ол аата буоллаҕына төһө мааннай кус буолуохтаах олугура ньымата. Оттон аныгы тон быраабыла быһыытынан буоллаҕына холобура подсадной манной утканан оттон куһунан бултур буоллаххына биир куска подсадной куска икки булчут бултуура көҥүллэнэр. Атыттар туох аналааххыт ити? Оттон ити подсадной туһунан этэр буоллахха, ити арҕаат сирдэртэн кэлбит ньыма, оҕуруо сирдэртэн кэлбит ньыма, ити буолаана былыр-былыргаттан итинник ньыманнан бултааннар дьарыктаммыттара. Ити буолана искусство курдук. Ол иһин буоллаҕына, билигин буолана урукку курдук буолбатах биһиэхэ. Урут буоллаҕына эн дьонуҥ тыыннаах хаалларыгар туһугар, бэйэҥ тыыннаах хааларыҥ туһугар буоллаҕына бултааһын буоллаҕа дии. Билигин буоллаҕына ити спортивнай бултааһын буолан турар. Ол иһин инди подсаднойга эмиэ көһөөн хэп дии саныыбын. Николай Николаевич, Дьэ, оттон булчуттар балыксыттар түмсүүлэрин тэрилтэтин. Ол тугар түгүр сөртүбэһэр, кус кэлиигэр уруун олар буоллаҕа. Ну, биһи то общество это тугун хайыр. Ахара уһун суруктаах. Бу бес ыйын унугар унугар диэри диэн болар буоллаҕа. Ыам ыйын ортотуттан дии. Вот туктан ба, муус устан хаалар буоллаҕа. Э, муус устан. Ол иһин тук тенде. Кулур курана кус уу куотин арахсар буоллаҕа. Олохтоох кус диэн баар уонна этэ ааһар кустар буоллаҕа. Онон биһиэхэ туохпутугар путевкабытыгар туохтахпын ограничение диэххэ да маннык арааран биэрэбит. Толору срок буоллаҕына ыарахан уонна орто срок бу основной срок кытта 11-тэн хүлбэҕэ диэтиннэ тус быһыналаах. Инде буллаҕына туох диэн хайааппыт биһиэти Отон охоту диэбитигэр уопсайынан маннык ограничение киллэриэхпитинэ биэс срокка эбэтэр көҥүл көҥүллүө суохпутун сөп. Ону булчуттарыҥ бары отон хааска кус бобуллубат буоллаҕа дии. Ити гынан ити хыын өттүнэн хайдах эрэ ограничение курдук оҥоробут. Путевканан. Путевканан буолар. Путевка. Путевка буттуга буолар, кыната буолар. Болдьоҕо туһунан буолар кинилэр кэннэ. Болдьохпут холоро икки туохтаах буолар. Этап тихады. Икки туохтаах. Сүрбэске уонна толору срок диэн буолар холуора. Оннук. Онно ким баҕалаах холуора суточный диэн баар онно. Ол суточный тус быһыналардаах барытан Ким эрэ кэлэр, биир күн кустугун диир холобура. Ону биир күҥҥэ хуруйан биэрэбит. Путевка. Ону талыан хэптиэ Талыан хэп, оннук. Онто мин санаабар сайдыы барыахтаах имбинде бу любой ньыманан бу арҕааттан кэлбит мода курдук буолбут ити искусство курдук көрүҥнэрде азар туспа азарты биэрэр булла дьон дьарыктанан именно бу билим бэйэҕэ эрэ сииргэ диэн буолтахта бары билиннэххэ Сииргэ эрэ диэн кустаабаппыт, бу туох курдук буолла, хобби курдук да, дьарык курдук. Ну, азартаах дьоннор эти породанан арахсар диэн кустарбыт, подсаднойдарбыт. Атлаханнар иитэннэр ду кустууларга бэйэлэригэр куска эмиэ эбии азарт биэрэн интриэһиргэтэр диэн. Үчүгэй киирбитэ. Төһө ылыналар быһылаах итини? Таһайынна аҕай дии. Мин билиҥҥи Иитэр дьоннор бааллар. Сэҥээрээччи булчуттар уже оттон саха саха сирин улахан улахан аҥаара булчуттарыттан сэҥээрэллэр сэҥээрэн эрэллэр бу булду уоннаттан туох ити соҕурууҥҥу регионнарга эмиэ ити туспа туох күрэхтэһии бөҕөтө буолар ити подсадной кустар күрэхтэһиилэрэ ити күрэхтэһии буоллаҕыттан эмиэ бэйэтэ эмиэ свой рода ити марын ити ким Аркадий Петрович эппитин курдук эмиэ спортивный интерес тардыан тардар холобура. Онтон биһиги эмиэ ити кэлиҥҥиттэн кэлин эмиэ ити өттүгэр эмиэ отон племенной маннык селекциянан таһааран эмиэ оттон спортивный көрүҥ курдук этимиттэн интэриэстээх наада холобура. Вот эти соҕурууну холобурдубут ти онно сысоп булахпына ойур быһыгар хайданнар ин кустуллар ди. Бытта. Ыҥырар кустарынан. Биһиэхэ холобура дурдаҕа диэн. Оттон ити буоллаҕына сокуон, Россия сокуона тахсан биһиги оннук гынабыт. Оттон булана сорох сирдэргэ отой даҕаны һааскы кус көҥүллэммэт. Оннооҕор ити Россияҕа ити Адыгея, ити Читинскай область кэҥин. көҥүллэммэт билиҥҥи түгэҥҥэ эптэ. Огоман биһиэхэ буолан ити хахаларга эрэ буолбакка манна олохтоохторго хаха олохтоохторугар буолана традиция ол иһин буолана маннык бобуллааһын туһунан кэпсэтии да суох. Уонна хуох да буолуохтаах. Ол иһин буоллаҕына ити хокуону тутуһан сылдьыахтаахпыт биһиги. Ол иһин буоллаҕына хайыы да кыахпыт суох, хаама сылдьан ытар кыахпыт суох. Биһиэхэ хас метр диэн этэй? Россия это быраабылатыгар оттон уопсай быраабыла туох правила охоты они едины. Бу Россия дьоно барытынан тэбис-тэҥ условиялаах. Онон бу сааскы түөр буллаҕына именно туох сааскы кус куһу бултааһын укрытиеттан диэн хаххаттан, дурдаттан буолуон сөп, сыгынах анныгар буолуон син главное тон условиета хахха буолуохтаах сөп. Онтон бултуур көҥүллэнэр. Уоннаттан эмиэ туспа бэйэтэ условиялаах. Холобура бу куһу бултуур буоллаххына эн холобура өскөтүн дурдаҕа киирэҥиннэ сааҥ чохоллоох буолуохтаах. Чохола онтон эмиэ ити же бу подсудной куһу кытта эмиэ ньыма хайаабытын кэннэ эмиэ тэҥҥэ биир туох правила охоты туох пункт киирэн биэрбитэ. Онно бу 300 метрэ туох бу подраногын баһарбыт куһун кини ылар бырааптаах холобура саалаах чохуолаһуох. Оттон хааһы бултааһыҥҥа буоллаҕына ити нормата 500 метрэ. 500 метрэ кини саалаах туоҕун ити нуччалыы подранок диэн бааһырбыт куһун ылын сөп, это хааһын ылын сөп. Ини биллэн турар тутуһалар була булчуттар. Тутуһуохтаахтар булгуччу. Хөп, ото тыынан киирэбит да. Холобура. Онтон тыынан тыынан эмиэ киирэҕин холобура в пределах 300 метр иһинэн куһу бултуу сылдьар булахына киирэҕин. Саалаах туохха хааһы бултуур булахына 500 метр иһинэн эмиэ киирэҥҥин ылыаххын сөп. Хөп, дьэти курдук доҕоттор, салгыы кэпсэтэн иһиэхпит. Билигин бэрт кылгас тохтобул, ол кэнниттэн устуудьуйаҕа төҥнүөхпүт. Олох үһүгэр биэриини сахабыт телевизорыгар сэргээн көрө олоруҥ диэн эһигин ыҥырабын. Булт табылаҥа саҕа хааныгар баар диэн тиэмэҕэ бүгүн биһи кэпсэтэ олоробут доҕоттор. Биэрии бастакы түһүмэҕэр отто ити тыыннаах куһунан, нууччалыы эттэххэ подсаднойунан бултааһын ньыматын туһунан үгүһү кэпсэттибит. Маныаха оттон ити боппуруоһу сабыы хэнниэр бу көрөөччүбүт эмиэ суругунан санаатын үллэстибит. Онон түмүктээн биһиэххэ Подсадной куһунан кустуур көҥүл саҕаланыытын туох да диэбэппин. Ол гынан баран көҥүлүн олус бэс ыйын онус күнүгэр дылы көҥүлүүрү сүөргүлүүбүн. Кус сымыытты сытар кэмигэр кустуу сылдьар хочото суох. Төттөрүтүн куспутун эһии дии саныыбын. Маны таһынан мин санаабар бары атыырын ыталлара буолуо дии санаабаппын. Хамныыры барытын ыталлара буолуо диибин. Онон кус көҥүлүн киин улуустарга ыам ыйын сүрбэ бэһис, сүрбэ алтыс күнүнэн бүтэрэр сөп диэн бу эмиэ көрөөччүбүт анаалластыбыт. Иннэ хайдаҕый холобура? Эһэҕин ааҕыт. Оттон ити бириэмэҕэ кырдьык ымыттыы сытар бириэмэтэ. Бүтэһик күннэрэ. Ол иһин буоллаҕына онно атын бултааһын көҥүллэммэт, аҥаардас подсаднойунан эрэ, онно подсаднойга булаан оттон атыырдары кэлэллэр. Ол иһин оннук хэп соҕус. Хөп. Дьэ, туохха киириэххэ. Булка сыһыаннаах быраабылалар, сокуоннар, уларытыылар сыллата киирэллэр. Ити баарын холобура этин ааспыппыт бу биһиги уратытын эмиэ учуоттаан этиилэрбитин этэбит, туруорсабыт диэн. Ити туһунан ордук этэр буоллахха, кэлин ханнык туох этиилэри Вот эти бүтэһик улахан уларыйыылар туохха киирэн биэрбиттэрэ. Ити как раз сүүрбэ үс сыллаахха подсудной куһу бултааһыҥҥа уонна эмиэ тэҥҥэ кэккэ уларыйыылар бааллар этэ. Үрбэккэ сыллаахха холобура ити тепловизор, туох ночное видение бултааһынын ити именно туйахтаахха бултааһыны көҥүллэммитэ. Онтон уопсайынан эттэххэ буоллаҕына, бу сылга саҥа быраабыла уларытыыта үлэтэ хаҕаланыахтаах. Онон биһиги федеральный центр будет ити Минприроды Российской Федерации уже биһиттэн предложениелар көрдөөн олороллор. Онуттан биһиги ыйынраат түөр бэйэбит предложениеларбытын сөп түбэһэр предложениеларбытын то биһи региоммутугар сөп түбэһэр предложениеларбытын ыыталаабыппыт. Онуттан дьиҥэр Саха сирин ытан уосанан бу быраабылаҕа буоллаҕына Саха сирин условиятын учуоттуур балаһыанньалар элбэхтэр. Холобура, аҥардас тайаҕы бултуурга, холобура, биһиги эрэ региоммут бу уопсай срок ити туох уопсай срога буоллаҕына балаҕан ыйын 15 күнүттэн көҥүллээх Россия үрдүнэн. Атын регионнар буоллаҕына, холобура, алтынньы ый бастакы күнүттэн бултаналлара көҥүллэнэр. Итинник курдук уонна андыны көҥүллээһин туһунан эмиэ андыбыт срога холобура именно бу биһиэхэ саха эрэ сиригэр хайаабыт балаһыанньалар бааллар. Ити курдук туруорсаммыт холобура ити андаатара да булда буоллун холобура эмиэ за исключением Республика Саха Якутия диэн андаатара булда холобура олонньу үһүбэҕэс күнүнэн бүтэр эбит буоллаҕына биһиэхэ биһиги предложениетын учуоттааннар туох кулун тутар 31 күнүгэр диэри бултуур көҥүллээх. Оттон ол ити балаһыанньалар эмиэ биһи холобура ыытар ыыппыт предложениеларбытыгар эмиэ учуоттааммыт эмиэ оттон көмүскүөхпүт диэн саныыбын. Онуттан чэ биһини биир холобура вопрос хайыр холобура инники биһиэхэ Бу именно сааскы куска киириэхэ. Сааскы куһу бултуурга буоллаҕына инники биһиги болдьоҕу араара этибит. Холобура, 10 хонук диэн баар этэ. Ону буоллаҕына ити хүрбэкки сыллаахха эмиэ кэккэ уларыйыылар киирбиттэрин кэннэ буоллаҕына непрерывные сроки диэн буолан биэрдэ. Ол аата основные сроки буоллаҕына инники холобура биһиги 10 хонугу ити ханнык эрэ кэмҥэ үс хонугу хааһы бултуурга көҥүллүүр этибит отдельно. Хэттэтин буллаҕына куһу бултуурга көҥүллэнэр диэн этэ. Билигин ол хүрбэкки сыллаахха ити нуорма хайаан киирэн биһиги 10 эрэ хонугу устана туруорар бырааптаммыппыт регион. Оттон эмиэ ити бэйэбит туох предложениебытын биэрэн олоробут. Федеральный центрга бу регионнарга эмиэ туспа быраап биэрэн бэйэлэрин сроктарын иһигэр маннык хамнаталларын гына. Биэрэн олоробут дии. Вот ити тыатааҕы холобура тохтуур буоллахха, инньэ эмиэ саас көҥүллэммитэ батта. Ди? Тыатааҕы бултааһына буллаҕына уруккуттан икки болдьохтоох. Холобура, күһүҥҥү өттүттэн уже атырдьах ыйын бастакы күнүттэн Саҥа дьылга диэри ахсынньы 31 күнүгэр диэри бултуохха сөп. Уонна сааскы өттүгэр эмиэ бултуур көҥүллээх. Холобура, ити Муус устар онус күнүттэн бэс ыйын онус күнүгэр диэри бултугун холобур. Уонна ити бэлиэтээн этиэххэ наада бу күннэргэ ити табаҕаҕа дии. Атын ити болдьох туһунан ситэри ылан көрүөм сөп. Ити болдьох туоҕар буоллаҕына биһиги эмиэ бу быраабылаҕа уларытыыта диэн бу сааскы өттүн бэс ыйын бүтүөр диэри эмиэ уһатарга диэн бэйэбит предложениебыт биэрэн олоробут. Ол буоллаҕына ити оттон кистэл буолбатах били кэлиҥҥи сылларга биһиэхэ эһэбит ахсаана элбээн иһэр. Ол иһин буоллаҕына ити холобура именно бу туох сүүлүн хайыр кэмигэр киирэр кэмигэр буоллаҕына холобура уже итиннэ буллаҕына туох атыыр эһэ буллаҕына били тыһы эһэни көрдөөн уже более кини нууччалыы эттэххэ буллаҕына теряет страх перед человеком онон киһиэхэ тахсара элбэх ол иһин итини балаһыанньаны учуоттаан бэс ыйын бүтүүтүгэр диэри биһиги оттон бэйэбит онтон көҥүлүүргэ диэн бэйэбит предложениебытын этигитин киллэрдигит Уонна ити социальнай ситимнэргэ олус элбэх дьон ырытыста ити табаҕаҕа. Ити эһиэхэ бу күннэргэ. А, бу күннэргэ ити. Ини билэн сан ороҕут. Итон итини буллаҕына буквально туох үс күн ынырат түгэр ИДДС-тан сообщение киирбитэ, аны ити эдэр группа студентов ити пеший поход дьарыктан хайыһыдьаннар түбэспиттэр этэ. Онуттан ити запись үөрэтэн баран суолларынан суолун ыйын хаарскатын ыыппыттара миэхэ напрямую. Онуттан үөрэтэн баран ити сылгы сылдьар диэн буолбута. Оттон видеотыгар да көрдөххө холобура маннык кутуругунан сылгы хайыыра көстөр этэ. Онуттан буллаҕына били туох обычно эһэ суолун буллаҕына туох сылгы уһулугар эмиэ майгыннаан ылааччы. Тоҕо диэтэр булааны кини бадарааны үктүүр, инчэҕэй хаары үктүүр, онтугата булааны били тыҥырах отпечатан курдук хаалар. Итинник случайдар эмиэ биһиэхэттэн сыллата иһин буолааччылар. Ити, допустим, сыл аайы птицефабрикаҕа күһүн холобура уже ноябрьга эбэтэр бу октябрь ый бүтүүтэ эн холобура итинник курдук сылгылар миччэйбит сирдэригэр эмиэ оттон но пока итинник туох бэйэтэ оруна суох пока ити информация но гынан баран ити усанан былырыын туох оҕолоох эһэ баара точно биллэр этэ. Ити как раз табаҕа өттүн, онуттан бу нэһилиэнньэни оттон биир туох сөбүлүөм этэ оттон средства безопасности итинник пешие походы им бараргытыгар илдьэ сылдьаргытыгар Тирэхтээх болҕомтолоох буолуҥ диэн. Онно мин эмиэ кыракыдык этэн ааһым этэ. Ити уоллаана эһэ киһиттэн куттаммата диэн аҕайахта бултанар буолан. Ону буоллаҕына холобура мин Эдьигээн Кыстатыамҥар олоро сылдьыбытым. Онно буоллаҕына чугастыы эһэ билиннэ даҕаны киһи барыта хаалаах киһи барыта тахсар этэ. Тоҕо нааҥы эһэлэр буоллаҕына эккэ үөрүйэхтэр. Ол иһин буолла киһини эмиэ булт курдук көрөллөр, аһылык курдук көрөллөр. Ол иһин буоллаҕына оннук былыр-былыргаттан традициялаах этилэр. Уонна буоллаҕына оттон ити кэлиҥҥи бириэмэ наһаа элбээн эрэр. Эһэбит, ону буоллаҕына ити бултаан эрэ кыайыахха наада. Регулировкалыахха наада. Урукку Советский Союз бириэмэтигэр оттон кадровай да булчуттар элбэх буолуо дии. Оннук ээ. Ону кинилэр эмиэ ити биир там регулируйду ыһыттахтара дии. Ну, численноһын нууччалыыттахыатта. Эһини бултурга лицензия туһунан кэпсиир буллахха. Оттон им биир эһэ буллаҕына лимитируемый көрүҥ. Отиннаттан биһиэхэ им биир сыл аайы лимит быһыллар. Икки аҥаар үс тыһыынча курдук туох лимит быһыллар. Оттон кини процент изъятия дьиҥэр улахан. Ол аата буллаҕына биһиэхэ күн бүгүҥҥэ 20 тыһыынча эһэ баар буллаҕына онтон где-то 30% дии. 30 бырыһыаныттан где-то алтаҥар 6 тыһыынча эһэ дьиҥэр теоретически бултаналлыан сөп. Но гынан баран буллаҕына били Аркадий Петрович эппитин курдук туох эһини билигин бултуур киһи суох почти что диэки курдук сөп. Биһиги ити регулирование туох туспа холобура киһиэхэ кутталы үөскэппит эһэҕэ быһаарыы таһаарабыт. Онон былырыҥҥы сыл статистикатынан булааны тэҥнээн көрдөххө биир сыллата биир үрдээн иһэр. Былырыын буллаҕына 380 быһаарыы, 650 эһэни бултуурга быһаарыы тахсыбыта. Онтон 190 эһэ регулированиенан именно регулирование бэрээдэгинэн бултаныллыбыта. Ол регулирование бэрээдэгэ диэн буллаҕына туох заявительный характер. Онуттан бу холобура олохтоох администрацияҕа эбэтэр биһиги улуустааҕы инспекциябытыгар комитеппытыгар сообщение хоруйаннар, заявление хоруйаннар, онон биир ыйга холобура туох если кутталы киһиэхэ үөскэттэҕинэ эбэтэр оттон дуу холобура хаһаайыстыбаҕа хорумньу хорумньу оҥорбут буоллаҕына онуттан быһаарыы таһаарабыт. Иннеттан 30 күн иһинэн разрешение бэриллэн бултаныллыахтаах. Ол гынан баран буоллаҕына син биир аҕыйах УСЭ статистика быһыытынан эттэххэ биһиэхэ 600-тэн 605 чэкэрэ эһэ бултанар. Ити буоллаҕына бу лимиттан холобура лимиппыт икки аҥаар тыһыынча буолбут буоллаҕына лимиттан олох аҕыйах бырыһыан холобура 25-30 бырыһыан. Ону таһын биир ити бултаныллыбатах кыылыҥ иһин биир үөскээн иһэр, элбээн иһэр ахсаана. Бултуур киһи суох. Бултуур киһиттэн билигин аҕыйах. Именно эһини эккирэтиһэн бултаһар киһи. Онуттан биһиги эмиэ бэйэбит тон туох предложение бэлэмнии олоробут. Ити федеральный центрбытыгар эһини буллаҕыныттан туох лимитируемай көрүҥтэн ол аата буллаҕына таһаарарга диэн сөп. Эһини уонна кииһи. Блин буллаҕына сыаната кини эһэ сыаната били сбор за пользование животным миром диэн барса налог төлөнүөхтээх 3 тыһыынча. Ону таһынан госпошлина төлөнөр, ото в общей сложности 3 6 мөһө биир булчут төлөн төлөн наада, эһини бултууругар, бултаһарыгар. Онуттан итинник биһигиттэн туох бэлэм бэлэмни олорбут предложение. Инник этиилэри гинти холору төһө Ото тинне боллаҕына ылыналлар, истэллэр, болҕомто уураллар. Институт биологии проблем зоны сөптөөх заключение ылан олоробут көҥүллүүргэ диэн, онуттан итинэн үлэлэһиэхпит ото. Билигин өссө биир тохтобулга барабыт. Ол кэнниттэн салгыы кэпсиэхпит. Булт бу сааскы булт туһунан эмиэ үгүс өрүттэргэ тохтуохпут, онон биир гол ыраатыман тэймэҥ. Булт табылаҥа саха хааныгар баар диэн биһиги кэпсэтэ олоробут доҕоттор. Онон биэриибитин сэргээн көрүҥ. Бу түһүмэхтэртэн биһиги түлүппүөннэри ылыахпытын сөп. Ыйытыылаах буоллаххытына эрийиҥ 42 38 97 диэн түлүппүөн нүөмэригэр. Бу түһүмэххэ Прокопий Александрович балык булда. Бэйэтэ туһунан эмиэ быраабылалаах, үгүс хааччахтар бааллар, сиһилии билиһиннэрэр буолар, ордук дьэ бу сааскы кэмтэн саҕалыыр ырдатар буллах. Өссө төгүрүтүө киһэнэн булду кытта тэҥнээн көрөр буллахха балыктааһын биһиэхэ сыл төгүрүччү балыктанар. Но икки ый ыам кэмигэр биһи бобуулаахпыт. Илими туттар көҥүллэммэт. Күрүчүөгүнэн, күөгүнэн, спиннингинэн балыктыыр көҥүллэнэр. Ол да буоллар сөп. Ыам кэмигэр. Бу сааскы ыам кэмэ, бобуу кэмэ ыам ыйын 15-иһиттэн 5 ыйын 15-иһигэр дылы буолаары турар. Онуттан барыл көрөөччүлэргэ этиэхпин баҕарабын, билигин буллаҕына 15 чыһылаттан уже аҕай хонук хаалла, уонча хонук. Уонча хонугунан илими туттар көҥүллэммэт. Биир ый тухары сөп. Ол бириэмэҕэ күрүчүөгүнэн туттуоххутун сөп. Күөгүнэн, спиннингынан үрэхтэргэ. Ити бары көрүҥҥэ? Ити бары көрүҥҥэ, балыктааһыҥҥа. Это бары любительскай балыктааһын, бэйэ сииргэ диэн. Промышленнай балыктааһын көҥүллэнэр коммерческий балыктааһын. Онтон булаҕына итиннэ биһи балыктааһын быраабылатын быһыытынан туохха киллэрэн турабыт 2021 сылтан илиминэн балыктыыр участоктары киллэрэн турабыт общедоступный. Любой киһи илиминэн балыктыыр бырааптаах диэн. Өрүстэргэ хас биирдии оройуоҥҥа өрүскэ барытыгар оҥорбуппут участоктары. Ол онуоха дылы илиминэн балыктыыр көҥүллэммэт этэ. Өйдүүллэрэ буолуо бу дьарыктанар дьоннор хоту эрэ улуустарга биэс участок баар этэ. Мораторий турбута. Оттон күүстээх үлэ түмүгэр буллаҕына билигин Россия үрдүнэн вообще илим диэн туох диэн ааттыыллар били. Масс орудие массового лова браконьерскай диэн көҥүллэммэт Россия бу туох арҕаа регионнарга. Онтон биһиэхэ бу хотугулуу илиҥҥэ сытар регионнарга көҥүллээбиттэрэ. Бу законҥа дэрби туохтар депутаттар билин үллэһэннэр. Ону бүгүҥҥү күҥҥэ 75 тыһыынча илим уонна муҥха учуокка турар Росрыболовство списогар. Ол онно учуокка туран бараннар олохторун тухары босхо услуга учуокка турараллар это месса курдук була орудие лова диэн аттаах. Онно төһө баҕарар балыктыахтан сөп. Ол үрдүнэн былаҕана балыктааһын быраабылатынан эмиэ суточная норма диэн бар. Хас биирдии көрүҥ балык бэйэтэ районнарынан, өрүстэринэн хааччахтардаах. Холобура, хордон Дьокуускайга 5 штука, алыһар эмиэ 10 штука, Индия курдук инник туохтардаах. Хоту улуустарга, соответственно, нормабыт элбэх буолла балыктаах эргэди. Итинник туохтар бааллар уонна буллаҕына биһи бэйэ бары билэргэ курдук балыктааһыҥҥа элбэх хааччахтар бааллар. Оннотон балыктааһын өттүгэр ити туохтар бааллар. Кистэлэҥ буотах, штрафтарбыт улахаттар арааһынай. Онно биһи үлэлии сылдьабыт федеральнай органнары кытта, бу бэйэбит Хахарин Ил Түмэн депутаттарын кытта тэҥҥэ. Онтон ити өттүгэр биһи үлэни төһө даҕаны билигин эрдэ диэн эппиэттээбиттэрин үрдүнэн иһин биир ити үлэни халкыыбыт, тохтоппоппут. Штрафпыт кыччыырын туһугар. Уоннаттан балыктааһын быраабылата хаха иһэрин балыктааһын условиятыгар сөп түбэһиннэрэр гына. Биһи билэбит бу Россия үрдүнэн хаха иһэрин балыктааһына диэн олох бырыһыаны да кыайбат. Олох бырыһыан аҥарын да кыайбат объемунан биһи балыкпыт. Россия үрдүнэн 5 миллион тонна балыктанар буоллаҕына хаха иһэригэр 5 эрэ тыһыынча тонна балыктанар. Оты кыра быры. Аха, ол иһин былааныттан федеральный органнарбыт даҕаны биһигини фашиста балыктаабат регион курдук ааҕаллар. Отой даҕаны диye. Ол да буолар иһин биһи хоруйсабыт, баран көмүскэнэбит, хайыыбыт, научное обоснование оҥоробут. Балыктааһын быраабатыгар элбэх биһи туохтарбыт киирдилэр. Турурсуларбыт ити муҥханы муҥха уһунун уһатааһын, холобура 100 метр этэ, 105 метр уһатпыт. Отчуоппутун бу промышленный балыктааһыҥҥа аҕайатар гына ыйга биэстэ отчуоттаһар этилэр, билигин үстэ отчуотта, иккитэ отчуоттаһаллар. Инник курдук уонна буллаҕына ити туохха суточный нормабыт элбээһин элбээһин туһуна туһугар буллаҕына Бүлүү өрүскэ научнай үлэни хакаастаабыппыт икки сыл тухары. Онно Институт рыбного хозяйства Российской Федерации үлэлээн обоснование оҥорон ученый совета ааспыта. Туохха Институт рыбного хозяйства головной тугар ученый советыгар. Онно билигин оттон балыктааһын быраабылатыгар суточный норманы уже улаатыннарар кэтэһэбит. Тугууҥҥа буоллун атын да балыктарга иһин улаатар суточный норма. Ити илим туһунан хайыр буоллахха төһө улахан буолуохтааҕый норма туһунан кэпсиир буоллахха. Илиммит буллаҕын ити эппит участоктарбар өрүс участоктарыгар 30 метр уһуннаах биир киһиэхэ биир илим көҥүллэнэр уонна хараҕа 22 миллиметртэн кырата суох буолуохтаах. Уонна тугунан тугунокка биредин диэн бар, били маннык 25 метрэлээх. Ону тардаллар, ол көҥүллэнэр, матнята оһох биредин көҥүллэнэр. Уонна туттууларбыт, эти куйуурдарбыт эмиэ барыта көҥүллэнэллэр. Якутский куйуур диэн быраабылаҕа хорулла сылдьар. Уонна биир киһиэхэ көрүчүөктэринэн ааҕар булахаттан отон ханнык даҕаны инспектор бирибиэккэлээбэтэ буолуо уон киричүөктэн элбэх буолуохтаах диэн биир балсыкка. Иннэ диэн бар. Николай Николаевич, вот эти балык өттүр тохтур буллахха. Балык өттүр тохтур буллахха общество билигин балык өттүр тулуһуох биэх. Булт өттүнэн би үлэлиир. Булт өттүнэн ди. Атын Росоход Рыболов союз диэн бар, эмиэ манна общественный бетте. Кира Петровна Иванова да. Отон Эһиги головной тохоппат же. Тох, отон общество охотников и рыболовов диэн. Ну, там любитель балыксыттар бааллар буолан баран бу биһи территория билигин бу чисто маннык булт диэн. Бака аапытыгар бар. Бака Антон аапытыгар бар, но түкүллэрин арында. Ата биһи Кинилер буллаҕына общественный хамсааһыннаргытта үлэлиибит балык өттүгэр. Те охот, Росохот рыболов союз да буоллун, Ассоциация рыбохозяйственных предприятий республики диэн бар. То бар биһи ылыныыларбыт, комиссияларбытыгар кинилэр бааллар хим бир. Общественный хамтохта, түмсүүлэртэн. Николай Николаевич таах буоллаҕына туохтар охот пользователлэр бэйэлэриттэн сирдээх хаһаайынна сирдээх закрепленный угодьялаахтар онтон кинилэр именно бу охот соглашениеннан үлэлииллэр основной туохтара үлэлэрин хаамытаннык Дьокуускайга бу куорат Уран үрдүнээҕи тыа биһи туохпут охот общество закрепленная территорията буолар булка то бу куорат тугар хаамай туох Тыата куорат улахан улахан пользователлэрбит холобур хас да пользователь бар түөттэр Онтон биирдэстэр бэйэн Вот эти быраабыларга тохтуур буоллахха, кэлин уларытыылар Ото биһи эппитин курдук ученый советынан биһи биэриилэр биэрбит предложениеларбыт уже поддержкаламмыттара. Онно буллаан кэтэһэбит, билигин Минсельхоз России приказар киириэхтээх. Ону кэтэһэбит, ону туруорсабыт. Онно киирдэ даҕаны биһиттэн туохпут участоктарбыт элбиэхтэр этэ. Бу туох общедоступный. Уонна били сроктарга кэккэ туохтардаахпыт, уларыйыылардаахпыт эмиэ. Суточный нормаҕа эмиэ баар тиэрбээһинэ. Ону кэтэһэбит бу быйыл эһиил бу сылларга хайыыбыт киллэриэххэ наада. Биһил өйүп буолат туруорсабыт. Оннуга. Биһиргэмит уратыт эмиэ учуоттугу булабыт да. Оннук. Хайдаҕай? Ту? Регион уратытын эмиэ холобура. Регион уратытын бартын аха региоммут ураты буолла биһиэнэ. Ол иһин били этэргэ дылы ынараатах ыараханнык өйдүүллэр. Рохтор холобура биһи условия би бу мууспутун да балыктыыр условиябыт аҕыйах киһи балыктыыр була биһиэхэ бу туох би метрлээ мууһу ал араҥҥын эн балыкта хас биирдии киһи балыктаабат балыгын кыахтаах эрэ гынан балыктыыллар була ол иһин буллаҕына итини иммоменнан көрө сатыыбыт холобура ущерба биһиэхэ балыксыттар оҥорботтор диэн балык паһыгар. Ущербы плана. А то в основном киртитииттэн тахар булабыт. Балсыттар именно бу, тем более бу хоту олорор нэһилиэнньэ төрүт аһылыктара дьарыктара буоллаат. Ол иһин итини туруорса хатыыбыт ити. Илимнэригэр даҕаны уонна бу суточнай нормаҕа көҥүлүгэр. Уонна бу буквально бу чаас анараа өттүн мунньах буолан аастар Росрыболосто мунньаҕа. Онно буллаҕына эттилэр туох диэн закон уларыы киирбитэ. Но бу сыл с 1 сентября үлэлиэхтээх ол закон. Эти традиционный балыктааһыҥҥа хотугу олорор омуктар заявка биэрбэккэлэр эрэ балыктыы бырааптаналлар. Федеральное агентство по делам народности диэн баар, ол реестргэр эрэ киириэхтэрин наада. Аны түгэнинэн туһанан бу хоту сиргэ олорор дьоҥҥо сүбэлиэхпин баҕарабын ити реестргэ бука диэн бары киирэргит булгуччулаах. Оччоҕуна квота автоматом бэриллэр уонна туох да разрешение туох балыктыыр бырааптанаҕыт. Сиэпкитигэр паспоргыт или любой удостоверяющий личный документ. Бэтэбит. Олус үчүгэй. Онун көрөөччүбүт кытыар студия истэбит. Алло. Үтүө кэһинэн. Дьэ. Булчуттарын барахсаттар дьэ көҥүллэннэр дьэ көтүөккэлээҕин боду буолаахтыылар гынан баран быраап булчут быраабын басын кэһэн олороотаттар. Тоҕо диэ? Бастакытынан ити бу сиэтиллээ дьэ кускут кустары да быкыйдатылан кээстэҕинэ 11 сыала көҥүллүү бириэмэтигэр кусчут бырааба быһыллаалар этэ. Тэһиргээби куһун ытыллыбат этэ. Ол тахсаҥҥын биир да чыккымайа өлөрбөтүн буолуо. Иккиһинэн, центральнай улуустарга кус түспэт. Баар килэгир ууну манаан олоруоххун сөп. Баар төрүт биир-икки түһэн ылыа. Центральнай улуустарга төрүт да көҥүллээн биһиэхэ баар этэ. Үсүһүнэн, өскөтө биһи бөрөнү иһин туһуна кэпсиир буолахны бөрө туһунан төрүт даҕаны ахсыбат да буолан барда. Бөрө наһаа элбээтэ дьигинэн. Бөрө бытатыгар бултааһын дьэ били саамай аамай кэмэ төрдүнэн. Өскөтө балыктааһыҥҥа буоллаҕына центральный улуустарга эмиэ суох этэ. Балыктааһынын диэн бу үчүгэй ыраас балыккын хоту дойдуга эрэ баар буоллаҕа дии хатта. Итиннэ эмиэ туох эрэ кээмэйдэри үөскэтиэххэ баар хотуттан хоту балыктар кээмэйдэрин. Бэсиһинэн. Тохтобулгар да Иван Ларитович, махтанабыт. Ити түөт ыйтын иһиттибит. Билигин тохтобулга бардыбыт. Ол кэнниттэн ити ыйтыларга хоруйдуохпут. Бирге олуҥуратман теймен. Дьэ, доҕоттор, быһа эфиргэ үлэбитин салгыыбыт. Тохтолго барыы хиннигэр Уйбаан Туратаев эриһэдьыбыта. Бэһис ыйтытын хомойуох иһин сатаан ылбатыбыт. Тохтобулга баран хааллыбыт. Түөрт ыйтыны биэрбит. Онно дьэ хаана атастаһыаххайын ити тыыннаах куска бастаан быһылаах этэ бастакы ыйтыыта. Аха, иккиһэ буоллаҕына киин улуустарга кус түспэттин, үсүһэ бөрөнү аанньахтыбаккыт диэн төрдүһэ туох диэн этэй? Балык туһунан этэ. Дьэ, инньэ ханаат сытыаххыҥар баһаалыста. Биир-икки тылынан. Онтон подсудной куһу бултааһын диэн ити кини бу холуура уруккуттан туруорсар бобуохха наада диир бу истээччибит. Онтон холобура бу кэлиҥҥи сылларга тэҥнээтэххэ подсудной кус бултаныллыбыт көҥүллэммитин да үрдүнэн холобура биһиэхэ күһүҥҥү өттүгэр куспут ахсаана там иһин биир холобура элбэх. Дьэ бу Аркадий Петрович бэйэтэ бигэргэтиэн сөп. Оннук. Ол иһин иһин биир бу ньыматтан основной буллаҕына мин көрдөхпүнэ булчуттар бастаан били кыдьыктарын сааскы кыдьыктарын таһааран бараннар уже сөп буолан хаалаллар быһыылаах. Онуттан основной били кус эмиэ кэлэр кэмнэрдээх. Холобура, основной срок бириэмэтин бүтүүтүгэр тоҕонньон киирээччи. Ол бириэмэтигэр эмиэ оттон эмиэ бултаныллыбатах кустар элбэхтэрэ буолуо диэн. Оттон ким Аркадий Петрович эмиэ министр эрэ буолуо диэн. Оттон ити көҕөҥҥө тохтоон ааһыммыта, холобура буллаҕына ити көрүҥмүт элбээтэр элбээн иһэр. Урукку 2000 сыллардаахха үөрэтии буолбутугар буоллаҕына, ахсаан аахпыттарыгар буоллаҕына, 500-тэн 700 тыһыынчаҕа дылы эбит этэ. Хахайыгар онтон буоллаҕына билигин кини өссө элбээтэ. Билиҥҥи ахсаанын Мин чопчу билбэппин, ол гынан кини холобура бу Дьааҥы нөҥүө эҥин туораан наатах эмиэ билигин баар. Ол аата элбээтэр элбээн иһэн бу оннук тарҕанар буоллаҕа дии. Уонна ити үксүн подсаднойга буолан ити көҕөн. Көҕөн бултанар, атыттар аҕыйахтык бултаналлар отой. Ол иһин буоллаҕына, онтон буоллаҕына көҕөҥҥө былыр-былыргаттан ити арҕаа сирдэргэ, дойдуларга бултууллар этэ. Онно буоллаҕына ити кинилэргэ холобура маннык диэн 10% популяцияттан ылыахха сөп. Уонтан элбэх буоллаҕына популяцияҕа хоромньулаах буолар. Онтон буоллаҕына 10% иһигэр ылыахха сөп. Онно буоллаҕына бу манна эттэххэ буоллаҕына ити көҕөҥҥө 10% хуох бултааһын билигин. Ол иһин буоллаҕына ити көҕөҥҥө этиллэр буоллаҕына ити подсадной бултааһын сөп. Атын боппуруостарыгар биир-икки тылынан хоруйдуохха сөтөлүппүөн кэтэһэн турар. Киин улуустарга кус түспэт диэн. Уже этте Ити эттии буолар. Аны бөрөҕө бөрө туһунан. Бөрө туһунан оттон хим биир оттон биһиэхэ туох эттэхэ буоллаҕына аҕыс аҥаар тыһыынча бөрө баара биллэр. ЗМУ зимний маршрутный учет түмүгүнэн быйылгы сыллааҕы. Оттон син биир бөрөх саана дьиҥэр элбээн элбии турар. Түһэпкэ этэр, бэлиэтээн эттэ, тоҕо диэтэр буоллаҕына сыллата буоллаҕына биһиэхэ 400 500 эрэ бөрө бултанар. Ол аата буоллаҕына бу холобура кини өскөтүн холобура бөрө 5-6 иһиттээх оҕолонор буоллаҕына биһи молоднягын эрэ алабыт боростуойдуу эттэххэ дии. Основной туо буолаана таһын биир үөскээн иһэр, тэнийэн иһэр холобура. Аха. Онтон таһын биир хорумньу хайдах отон итинэн эмиэ эбии вопростардаахпыт баһылаахпыт да кэпсэппит. Айыхпыт эти балык өттүгэр То балык хапааһа урут-уруккуттан биллэр бу өрүс үөһэ соответственно аҕыйах хапааспыт өрүс аллараа өттүгэр устьетын диэки элбэх буолааччы хоту улуустарга. Но бу өрүс устун тухары үөһэттэн алларааҕа тиийэ иһин биир балык хапааһын биһи хааччахтаан ну хаалларыахтаахпыт барытын быраабылаҕа киллэрбэтэхпитинэ хапааспытын да эһиэхпитин сөп буолаа дии. Онно то уопсай бу балык өттүгэр көрөр булахана хоҕуруу Дьон, ну, учуонай биирдэ этэн турар миэхэ, эһиэхэ балыккыт бу холобура сиговайдар, дии билигин сиговай балыктар, биһи основной промысловой балыкпыт, чиир, муксуун, ряпушка, омульбут. Эһиэхэ эрэ хаалла диэн. Ну вот, бу архаа регионнарга Сибииргэ суох уже. Бобууга турар, хапааһа мөлтөөн муксууму диин. Аны эһиэхэ хайдыгыт суох диэн. Суолгут, иискит уонна дьоҥҥут аҕайах, ол иһин хапааскыт баар диэн. Климаккыт суровай, кыһыҥҥы дуһун, ол иһин балык хапааһа эһиэхэ эрэ хаалан турар диэн. Бу Восточно-Сибирскай рыбохозяйственный бассейн диэн ааттаах биһи саха сирин туга. Балыктыыр бассейна. Аны иннэ диэн турар да, ол иһин куһаҕан да үчүгэйдээх диэбиккэ дылы нэһилиэнньэбит аҕыйах буолан балык хапааһа бу биһиэхэ баар. Билигин онно улахан туох да куттал суох балык хапааһыгар. Көрөөччүбүтүн истэбит студияҕа. Алло, үтүө киэһэнэн. Үтүө киэһэнэн бу Мархатта Николай Михайлов. Мин буолаан Кыратык улааттарыахаҥ баһалыста. Ыйытарым туох ити Хүлдээх моҕус баклан диэн көтөр кэлэн олохсуйан эрэр биһи диэкки. Ол туһунан бултан бултанарын көҥүллэнэрин туһунан чопчулуоххут уонна холобур бултанар буоллаҕына итини билиҥҥи кыахтаах пиис пиһаанынан бултанар көҥүллэнэр дуо? Сөп, дьэ баклан диэн көтөр туһунан. Оттон Элбээбитин үгүс дьон этэр. бу вопрос эмиэ киэҥ хабааннаахтык тарҕанан эрэр диэххэ сөп. Тоҕо диэтэр биһигиттэн бу соседний регионнарбытыгар эмиэ ити запрос ыыппыппыт Забайкалье да буоллун, ити Бурятияҕа да буоллун, Иркутскай да областка итиннэттэн бу бакаламмыт ахсаана тон биллэ элбэх уонна сыллата сыллата иһин биир элбээн иһэр сөп. Кини буолааныттан туох биһиги бу кэлэр нэдиэлэҕэ туох ыам ыйын 15 күнүгэр научно-технический совет туох Министерство экологии ыытаары олоробут. Оннуттан бу как раз ити баклан темата көтөҕүллүөхтээх. Онуота хайдах гынабытый и меры по регулированию тан ити вопростарын биһи быһаарсыахтаахпыт. Онтон бултааһын чааһыгар этэр буоллахха буоллаҕына туох бакалааны буоллаҕына кини туох объекты животного мира сөп. Ол аата буоллаҕына кини бултанар көрүҥҥэ киирбэт. Отон арахсар холобур объекты животного мира отнесенные к объектам охоты диэн туспа. Ол аата буоллаҕына биһиги туохпутугар эппиэттээбэт. Биһиги закоммутугар бу бултанар көрүҥ курдук кини киирбэккэ турар. Ол гынан баран федеральный закон об охоте холобура бакланы именно туох ити аҕыйах ахсааннаах норуоттарбыт КМНС, коренные малочисленные народы в целях ведения традиционного образа жизни бултохторун сөп. Ол аата буллаҕыныттан если холобура булчукка охот бултанар билетигэр отметкалаах булчуттар бааллар биһиэхэ. Ити туох охота в целях ну, для личных нужд КМНС диэн. Кинилэр буллаҕына именно бу федеральный законунан көҥүллээх бултанар. Без разрешения бултуохтарын сөп буолуо бакылааны. Оннотон ити кэккэ оттон туохтар рекомендацияларыттан биһиги научно-техническэй советпытыгар кэлэр неделяҕаттан ылыллыахтара. Онотон Аркадий Петрович эмиэ ити со стороны науки Кини туох хоромньуну ходулуу? Холобура ити билигин Бурятияҕа мин билэрбинэн булт көҥүллээн турар. Киниэхэ быйылгаттан ыла тоҕо диэххинэ наадах дакаастаан тураллар. Байкалга ити Байкальский омуль диэн баар дии. Ол малектарын хиир кини. Онно булаана улахан хоромньуну оҥорор эбит. Хуоттаан таһаарбыттара ото триллионунан хаччы. Ол иһин буоллаҕына онно Россия сокуонунан уже көҥүл баар. Бу биһиги эмиэ ол туһунан толкуйдуохтаахпыт. Ол гынан манна бу кини билигин даҕаны биһиэхэ аҕыйахта кэлэр. Уонунан эҥин эрэ кэлэллэр. Ону ол ити кымыныстарга көҥүл баар холобура туохтарын сөп кини. Вот онтон ити туохха НТС-ка кэпсэтиэхпит буоллаҕа дии. Хаччах эрэ гынан регулировкалар курдук. Оттон ити баклан эрэ буолбакка холобура хыллата итии дойду көтөрдөрө элбээн иһэллэр дибат да араас көрүҥнэр. Ити холобура туох үчүгэй дээ туох куһаҕаннаай? Мин баклан туһунан өссө иһитэрин кэбиһим. Итиннэ буоллаҕына холобура бу соседтааҕы соседний регионнарбыт буоллаҕына кинилэр булт ресурсаларыгар бултанар булт ресурсаларыгар бэйэлэрин бу регион сокуоннарынан киллэрэн олороллор. Ол гынан баран ити кинилэргэ наоборот хааччахтары үөскэттэ. Ол дьиэтэр буллаҕына оннук же холобура булт сокуонугар киирбит көтөр эмиэ барыта нормалаах буолуохтаах, онтон норматтан элбэҕи тыаһыахтааххын, ону регулирование өттүнэн ылар буоллаххына аҥаардастыы ылан кыдыйан хабыһыахтааххын, онтугар буоллаҕына обоснованнай максимально пропускная способность диэн баар, баар буолуохтаах, численность, ону кини аһара элбээбит буоллаҕына биирдэ регулирование бэрээдэгинэн эмиэ эрэ хайыр туох квота курдук квота курдук отон ото кини онон бултаныллыан сөп. Ол иһин буолан эмиэ ити вопрос икки өрүттээх холобура. Ол иһин бу кэлэр неделяҕа ити вопроһу үчүгэйдик толкуйдаан оттон Ити итии дойду көтөрдөрө элбииллэр. Итии дойду көтөрдөрө кэлэллэр оттон биир өттүнэн үчүгэй курдук. Бирнавазия элбээн барар, көрүҥнэр элбииллэр. Онтон буллаҕына иккиһинэн буллаҕына бу эмиэ иккис өрүттээх. Бу көтөрдөр буллаҕына конкуренция оҥоруохтарын сөп. Биһиги көтөр манна баар көтөрдөрү кытта. Дьиэ. Аһылык өттүнэн, сир өттүнэн уонна буллаҕына аны бу көтөрдөр буллаҕына арааһынай ити вирустары, ыарыылары аҕалыахтарын сөп. Ол иһин буоллаҕына ити көтөр кэлэрин буоллаҕына мин холобура айсберг курдук көрөбүн. Ити көтөрдөр айсберг бэтэрээ өттө, онтон айсберг аллараа өттө буоллаҕына бу экология хайдах. Дьайарын туһунан өйдүөххэ наада. Онно улана мин манна туох диэн этиэм этэ. Тон мин ханаабар ити кэлэр көтөрдөрү үчүгэйдик үөрэтиэххэ наада. Ол ити аҥаардас вирус эҥин ыарыытын аҕалааһын эҥин эрэ буолбакка кыылларга эрэ ол вирус дьайбат киһиэхэ эмиэ дьайар. Оны эмиэ үөрэтиэхтээхпит. Ол иһин булаана биһиэхэ научнай статьялар эҥин оҥороллор ол сыалга. Билигин биэрэбит түмүктүүр түһүмэҕэр барыахпыт иннигэр угуйукка тохтуубут, ол кэнниттэн эргиллиэхпит бииргэ олум. Күнү көрөөччүлэрбит олох үһүгэр биэрии түмүктүүр түһүмэҕэ бүгүн биһиги булт туһунан үгүһү кэпсэттибит, санаа атастастыбыт, тохтобул кэмигэр түлүппүөн кэллэ, көрөөччүбүт этиилээх анаалаах, кинини студияҕа таһаарабыт уонна болҕойон истэбит. Үтүө киэһэнэн! Алло, алло, үтүө киэһэнэн. Бу Үө Дьааҥыттан Ылгыстан Слепцов Михаил Андреевич. Өп. Ага. Аркадий Петрович Исаев эҕэрдэ буоллун руководителем буолар. Мгм. Мин боппуруом туох хатарты мороду кус бу кэнник кыһыллар гына элбэтэ ол боппуруону ыйытаары кыл кинигэттэн хаан тахсар ыйду или туох үлэтэ бара турар ыйду. Мгм. Өп, чэ, чахчы ыйытаары олорбутум, биһи маны хуругунан эмиэ элбэх байытыы кэлбит. Мороду кыһыл кинигэттэн хаан тахсар. Миша махтал. Өйдүһүдьаргар. Дьэ маннык диэн этиэх тумаары. Бу көтөр кыһыл испииһэккэ международнайга киирэн турар. Онтон ыыларга ыараханнардаах. Ол гынан манна бу бул департаменын кытта, министерствоны кытта биһиги үлэлээн эрэбит. Анкета тарҕата сылдьабыт. Онно баһаалыста бу истэр дьоннор бары ол анкетаны толороргутугар көрдөһөбүн. Ол анкетаны толоро биһиги анализтаан бараммыт буоллаҕына боппуруос туруоруохтаахпыт. Аҥаардас бу саха эригэр эрэ буолбакка ити боппуруос туруохтаах атын дойдуларга ити Кытайга эҥин кини баар сирдэригэр Бу көтөрү кыһыл кинигэттэн таһаарарга диэн. Ону буоллаҕына биир сыллаах үлэ буолбата буолуо. Ин уһун соҕус буолара буолуо гуман түгэни быһаарыллара буоллар дии саныыбын. Манна бутан туохтар үлэлэр сокуоннар үлэлиэхтэрин наада. Ути анкетаны ханна хайдах? Ата ити анкетаны буоллаҕына отон если тон баҕарар баҕалаах дьоннор бар буоллахтарына биһиги улуустааҕы территориальнай подразделениеларбыт инспекциялар комитеттар инспектордарыгар тиийэҥҥит ылыаххытын сөп уоннаттан бу биһиги үлэбитигэр кыттыһыаххытын сөп. Олор билэн олороллор. Олор кинилэр оттон уже анкета иһин барыта сөптөөх указаниелар барбыттара. Онон уже бу норма быһан олоробут холобура бу уоннаттан итиннэ биир туох анкеталары хомуйабыт бу сезон бүтүөр диэри булт сезона бүтэр диэри. Бу көтөр булар кыһыл кинигэ киирбитэ диэн булаана хэтуон сыллардаах отой хүтүө курдук була сылдьыбыта. Ону булаана үчүгэйдик үөрэтиллибэтэх, баҕардар булаана ити сорох орнитологтар этэллэринэн ыары туран хуох булбуттара буолуо диэн. Ойохына наһаа элбэтэҕинэ ыары турдаҕына өлбөх көтөр хуох буолуон сөп. Оннук эмиэ буолуон сөп. Ол гомаан буоллаҕына биһи толкуйбутугар буоллаҕына ыары турбатын туһугар даҕаны диэн эбэтэр буоллаҕына наһаа элбээбэттэри туһугар регулировка үлэтэ барыахтаах. Бу бултаныы ол регулировка буолла. Наһаа үөскээн хааллаҕына кини били ыарыылар тураннар воспроизводственный потенциалын сүтэрэн кэбиһэр. Ити куобах курдук эмиэ биир оннук сүтэн хаалан сөп. Оннук. Өссө bir түлүпүөн истэбит. Алло. Здорово, Үтүгэн. Я передачу сынохор эрии хатаатым да нэһилэ тиийдим. Так, дьэ быһах колуйан булка сыһыннаах буола балыкка оччо сыһына оҕолоҥунан баран уонна Роман Алексеев кэми сыһыннаах. Быһа бу күһүҥҥэттэн били туоҕа өттөөһүн тура саатыыбыт, ону буоллаҕына дьэ бөттөөһүн кыһын устата токуйдуохпут диэбитэн Доруоһуп даҕаны, Находкин даҕаны уонна дьэ туохтуохпут, кэпсэтиэхпит, үлэлэһиэхпит федераллары кытта диэбиттэрэ. Өттөөһүн кэмэ кэллэ. Туох да биллэрии суох, ыйыта сатыбыт ким да эппиэттээбэт. Эмиэ хаалла быһыылаах. Быһаарым Ира, Роман Алексеевич ис дьону таһаарыҥ сарсын прямой эфиргэ. Хөп, иһиттибит. Өртөөһүҥҥэ ото Оттон министерство Осанан ити туох өртөөһүн өттө буоллаҕына баһаар оттон биир основной төрүөтэ буолар буоллаҕа дии. Дум боростуойдук толкуйдаатахха буоллаҕына билигин билиҥҥи бириэмэҕэ сааскы түөр өттүллэр. Онтугулара буоллаҕына ити биһиэхэттэн торфяниктар диэннэр бааллар. Боростуойду эттэххэ дии. Онно киирэн баран вроде бы баһаар умулуу курдук буолан хаалар. Но гынан баран иһигэр сии-сии сытар. Онтон дьэ бу үчүгэй халлаан турдаҕына ити күүстээх тыл турдаҕына ити күөдьүйэн эмиэ баһаар буоларын үөскүтэр. Ол иһин оттон хин биир оттон бобуллан турар. Бобуллан турар холобура ити. Андин эмиэ булчуттар осена то бу нэһилиэнньэ өйдүөн наада. Элэхтээх булуохтар наада. Ото бу күннэргэ отон эс ыйыгар да ыам ыйыгар биллэн турартан баҕар тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтиттэн дуу, айылҕа министиэристибэтиттэн дуу баҕар ити өрүк кэми эпиирдэр тахсыахтара диэн кэтэһиэххэ. Николай Николаевич, бултуур сирдээх хаһаайын бу биотехническэй тэрээһини төһө ыытарый? Бурдук, туус кутуу өттүн этэригин булла. Ыытан биһиэхэ билигин охотугу диэбитигэр 14 коллектив манныгар ааран турабыт. Ол 14 учаастагынан арахсан тураллар бары. Ол коллективтар бары маны старосталаах тиим болор буоллаҕа. Олор хылына энник хаҥа жыл кэнниттэн хайын өттүгэр бэлэмнииллэрин туус хайын өттүгэр туус ууруллар саланес диэн болор була дуучалыы. Кыһын өттүгэр үксүн эбиэс уонна ити от ким атлаһан атлаһан онно оттуур охсуллар иддаах онно охсон билим. Итахан жыл кэннэ үксэнник буолар ити туох олунньу март ити кулун тутар иге. Туртас аһыты туртас аһытыыта буолар үксүн. Тууһунан дьэ. Тымныйдарга. Тымныы. Туус, веник, Веник билимнээх. Рос кутааһына. Үрдээн туһанар балар те. Туһанар ити тугу тууһу небе тухайылар. Дьар кэлэр. Үөрэнэр эбит оннук. Бэйэтин үчүгэйдик көрдөрдө дии. Аа, үчүгэй. Туох. Ото кыыл кыыл суолун көрүүгэ эгин. Ити холозумуу диэн буолар ылай. Онон биһи туохпут көрүллэр тахсар куотабыт. Бултанар. Туйахтаах. Вот. Ол ылай буолар, оҥоһуллар холобур. Онуттан холобура ти эһиги тэҥҥэ үлэлэһэр дьоҥҥутугар льготном порядке разрешение биэрэргит буолуо дии. Онуттан Итиннэ бэйэҕит общество иһигэр. Туох диэн буолар холобура. Вот ити булка, көтөргө, үрэргэ туох талбыт булчут ылыаны разрешениены. Онтон ити туйахтаахха, тайахха туртаска булгуччу бэйэбит чилин Приоритет. Эмиэ бу кыылы-үөлү аһатыыга харыстааһын Ол дьоннор ону дьарыктанаһын ол бэйэбит дьоммут дьарыктаналлар ол коллективтар бу дьарыктаналлар бар. Төһө киһилээх киһи? Биһи коллективпутугар обществобутугар испиэһигинэн 500-тэн тахса киһи, 520 киһи. Элбэх дии. Да, бар. Онтон сүрүнэ бу 305 чө бу маннык сезон аайы биллэллэр. Холобур. Куска, күһүҥҥү булка, хаска булка холобур. Взнос иһин төлүүллэр да? Взнос төлөнөр. Хыллаах взнос диэн бар. Уонна хаска күһүҥҥү суругунан көтөр көтөр сүүрэрин туга туохтаахпытын прайстаах. Барыта туспатын алах. Түмсүгүт сүрүн сыала-соруга Булчуттар интерестэр бэйэлэрин туохтарын туохтарын туруорсуу санааҕытын этэргитигэр игиннэр. Биир өйдөөх аналаах В первую очередь кинилэр как охотпользователи туох сыаллара соруктара диэн бэйэлэрин бу туох закрепленный угодьяларыгар кылы-үөлүттэн бастатан туран харыстыырга диэн аналлаах. Онон киһинэн буоллаҕыттан туох бу охотпользователь биир сүрүн сыала-соруга диэн привлечение инвестиций диэн. Уопсай холобура. Хөп, хуругунан эмиэ холобура ти ити дойду көтөрдөрүн туһунан ыппыт те. Бу кунтаарга араас көтөр барда кэлэн барар диэн көрөөччү туруйбут холобура бу удот диэн да. Көтөрү көрбүттэр диэн баар этэ. Скворец кэлбитэ бэһис сыла буолла диэбиттэр. Даурска журавль кэлбит диэбиттэр. Ити туһунан Аркадий Петрович. Дьэ, мин өйдүүрбүнэн наатах элбэх көтөрү хөбүлүүр дьоннор бааллар. Уонна буолаана Һыалай оскуола баар диэхпин баарабын иннэ. Ити оскуола буолаана Борис Николаевич Андреев диэн били Элгээйи музейын иҥин тэрийбит киһи. Птицы Вилюйская бассейна кини хуруйбут кинигэтэ билигин классика. Биһиги үөрэтэбит онон. Вот уонна буоллаана ити биһиги институппутугар икки Борис Николаевич үөрэппит оҕолоро билигин улахан дьоннор булахтар үлэлии сылдьаллар. Кинилэр курдук ордук көтөрдөрү билэр киһи аҕыйах институтка. А то якына булан кинилэр кыра эрдэхтэриттэн ол көтөрдөр куоластарын эҥин билэллэр. Вот. Оннук мин санаабар. Вот ити дойду Уонна ити этэн ааспыттара баарын перерыв бириэмэтигэр ити водохранилище эҥин уолтата буолуо. Тоҕо инник олору хөбүлээн кэлэллэр ити эҥэр диэн этиитэ Отон ити эҥээргэ эрэ буота ити Бүлүү тугунан булаҕына өрүһүнэн барар көтөрдөр итиннэ үчүгэйдик көстөллөр ити сирдэргэ. Онтон ити кэлин буола таҕаран киирэн бараллар. Инне киирии буолар. Холобура ити Охотский перевоз диэн баар дии манна Алдаҥҥа. Ол онно буолана бутылочное эффект бутылочное горлышко диэн ааттанар. Көтөр барыта маннык кэлэн баран ол бииринэн көтөр. Ол иһин буолан учуоттурга гын онно үчүгэй. Ити кыталыктарын аата учуоттуллар. Атын көтөрдөр эмиэ. Ол оннук Сунтаар өттүгэр буоллаҕына холобура эрдэ холобура кус кэлэрэ билэтэнэр батта дии. Эмиэ эмиэ иһин биир ону уже эффектаах буолуо Оннук эффектаах даҕаны уонна буоллаҕына наадах иһин биир хылыйааһын ордук эрдэ барар маннааҕар. Оннук. Хөп, икки аҥаа бүтэ хаалла. Түгэни туһанан саха дьонугар булчуттарга тугу этэбит, санатабыт, сүбэлиибит, Егор Анатольевич? Отон бастатан туран кэтэһиилээх булпут көҥүлэ оттон куспут сезона арыллыбытынан эҕэрдэлиэм этэ уоннаттан биир сирдээх буолуоххайыҥ булт бэйэбит оттон булпут культуратын биир таһаарыахха наада онуттан бул быраабылатын отон булгуччулаахтык тутуһаргытыгар. Мин эмиэ итиннэ туохтаан тураммын этиэм этэ кыһыл кинигэҕэ киирбит көтөрдөрү бултаамаҥ, харыстааҥ бу биһиги көлүөнэбитигэр тиийэрин курдук ону баҕарыам этэ. Оннуга. Туонна күндү булчуттар, балыксыттар бу сезонумут чугаһаабытынан тэҕэрдэлиибин. Балыкка сезоммутуттан этэргэ дылы ыам кэнниттэн биирдэ хааланар. Онуоха алыттан биир ый тулуйаргытыгар көрдөһөбүн. Балык ыатын оннуттан кус куду баттаан хыппат. Ол барбытын кэннэ уже хайын хайын устун тухары балыктыы хыппылаай. Тотохана. Ыам ыйын бэс ыйын 15 иттэ. Булчуттар сиэти-туом тутуһадьыҥ, айылҕа харыстабыллаах буолуҥ. Дьэ, бу курдук бүгүн күндү көрөөччүлэрбит биһиги булт тула үгүһү кэпсэттибит. Булт балык бу тула. Онон болҕойно истибитигэр махтанабыт. Онуттан дьэ эр дьону эҕэрдэлиибит. Сааскы булт кэмэ аҕаламмытынан онуттан сиэрдээхтик сиэри-туому тутуһан бултургутугар ыҥырабыт. Уон оттон күндү көрөөччүбүт бүгүҥҥү биэрибитин баҕар тугу эмит эһитэ көрбөтөх, истибэтэх, тугу эрэ хатылаан истиэххитин баҕарар буоллаххытына, бу миигиттэн аллара куйаар код көстөр, бу маны түлүпүөҥҥүт камератын даҕатаҥҥыт биһи биэриибит хатылааһынын киирэн көрүөххүтүн сөп. Болҕомто иһин махтанабыт, этэҥҥэ буолуҥ. Манан биэриибитин түмүктүүбүт. Көрсүөххэ диэри.